Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dukungan terhadap kegiatan Badan Amil Zakat Nasional Banjarmasin nang mengumpulkan zakat, infak, wan sedekah secara serentak langsung ditunjukkan Wali Kota Banjarmasin bersama bubuhan Kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin dengan serentak membayar zakat di Baznas Banjarmasin di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 24 Mei 2018. Dukungan terhadap kegiatan Badan Amil Zakat Nasional Baznas Banjarmasin nang mengumpulkan zakat, infak, wan sadakah secara serentak langsung ditunjukkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina bersama bubuhan Kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin dengan serentak membayar zakat di Baznas Banjarmasin di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 24 Mei 2018. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mengucapkan terima kasih kepada Baznas Banjarmasin atas inovasinya nang luar biasa untuk mensosialisasikan kegiatan zakat. Momentum ini, ujar politisi PKS ini, merupakan hak wan kewajiban seluruh umat muslim. Ibnu Sina berharap kegiatan ini bisa menjadi spirit kebersamaan bagi seluruh warga Kota Seribu Sungai wan mengajak seluruh ASN lingkup Pemko Banjarmasin wan pegawai BUMD Banjarmasin untuk bersama-sama membayar zakat ke Baznas Banjarmasin. Menurut Ibnu Sina, zakat bisa digunakan untuk mengatasi persoalan umat, baik konsumtif maupun kegiatan produktif seperti pengembangan ekonomi, membantu kaum duafa, serta beasiswa. Ibnu Sina jua berharap pembayaran zakat serentak ini dapat disalurkan kepada mereka yang berhak dengan sebaik-baiknya. Zakatnya kan kewajiban individu masing-masing ya, hanya soal dia menyerahkan dan menyalurkan ke mana. Nah, makanya melalui gerakan hari ini, pelayanan pembayaran zakat di jajaran pemerintah kota ke Baznas Kota Banjarmasin. Ini secara nasional juga serentak dilaksanakan hari ini. Dan insya Allah pemerintah Kota Banjarmasin akan menghimbau kepada seluruh ASN di pemerintah kota khususnya, dan juga kepada seluruh warga Kota Banjarmasin, ayo salurkan atau setorkan zakatnya ke Baznas Kota Banjarmasin, dan mudah-mudahan ini membawa keberkahan untuk kehidupan kita masing-masing dan juga keberkahan bagi Kota Banjarmasin. Sementara itu, Ketua Baznas Banjarmasin Murjani Sani menyatakan, kegiatan ini sesuai surat edaran dari Baznas Pusat yang meminta agar Baznas daerah membuka layanan serentak pembayaran zakat. Murjani Sani pun berharap kegiatan ini dipertahankan dan berlanjut di tahun mendatang. Berdasarkan data, jumlah infak nang terkumpul sejak beberapa waktu lalu hingga wahini, ujar Murjani Sani, sekitar Rp530.300.000. Sedangkan program nang dilaksanakan di antaranya bedah rumah duafa, distribusi dana bergulir UMK, wan membuka stand zakat.